Saumageesse vun Hanns Glückstein. Was draus in de Kläästadt bleibt, heiliges Vermächtnis, des blost em die Großstadtluft aus em Gedächtnis. Noch modischem Kram em's de ganze Dag juckt, un s Alte, des werd in die Schublad gschuckt. Die Großmannssucht drickt heit uf alles de Stempel. Un s hochgstochene Wese, des werd zum Exempel. S Verrickte un Närrische werd heit zur Mode. Aa s Mundartgebabbel verlernen die Schode. S Moderne verderbt em als s ganze Konzept un stiehlt selbscht dem Kochbuch noch manches gute Rezept. Was liest mer dann ewe als Speisekaart-Gekritzel, getrüffelte Soße un Paprikaschnitzel, gedämpftes Fasanehern, russische Eier un Froschschenkel, Schnecke un Bœuf à la Meyer? Do lachsch dich wahrhaftig bald bucklig un schepp. Ja, wo bleiwen dann hoerische Grumbeereknepp un saure Kartoffle un Brotworscht mit Linse un Blutworscht mit Bohne? Na, sag mer, wo sin se? Des is jetzt alles im Zeitstrom vergesse. Wer kennt noch e pälzisches Saumageesse? So en Saumageballe, so en runde, so en dicke, mit Grumbeerefilsel un Schweinefleeschsticker. Meiran drin un ordentlich gepeffert un gsalze. Was meenen er, do kann mer mim Gaume ens schnalze. Do kann mer dann achle un spule noch Not. Is es Mägele knusprig un krachlich gebrot? Dezu noch e Sauerkrautladung un Wei. Do kann mer dann schaufle. Ei Gewitter, wie fei.